Kim olduğunu biliyorum Firuze. Artık sen de benim kim olduğumu biliyorsun. İnan bana, ben de en az senin kadar kırgınım, kızgınım. Ama sana kızmıyorum. Hayat bu, bilemezsin. İnsan bilemiyor. Şöyle bir bakınca da evli bir adamla sevgili olacak bir kadına da benzemiyorsun. Dünyaya bu kadar güzel gözlerle bakan birisi böyle bir şey yapmaz. Eminim evli olduğumuzu bilseydin kocamdan uzak dururdun. Ece. Kızımız. Biriciğimiz. 2 yıl önce korkunç bir kazada kaybettik bebeğimizi. Çok zordu. İkimiz için de. Kaan o günden sonra toparlanamadı. Acısından kaçmak için de sana sığındı. İnan bunu çok iyi biliyorum Firuze. Hayat... karanlıkta el yordamıyla yolunu bulmak gibiydi benim için. Sen ışık oldun bana. Işığım oldun. Bu çok zalimce. Farkındayım. Ama gerçekler ne kadar acı verse de bir yalanı yaşamaktan daha kötü olamaz. Üzgünüm Firuze. Bizim gerçekliğimizin yanında senin yaşadıklarının bir adı yok. Alper. Benim bir tane kalbim var. Onu da sana emanet ettim. Seni çok sevdim. Kaan ve ben birbirimizi sevmekten hiç vazgeçmedik. Vazgeçmeyeceğiz. Firuze Yavuz. Çanta. Bu konuşma aramızda kalsın. Daha fazla utanma diye seninle bu görüşmeyi yaptım. Kaan'ın hayatından sessizce çıkıp gidersen konu kapanır. Sen burada mıydın? Evet, bir yarım saat önce geldin. Niye bu kadar şaşırdın? Hiç. Seni yeniden sabahları burada görmeye alışamadım daha. Bir yarım saat sonra odamda buluşalım mı? Annemle abimle gelecek. Sizinle konuşmak istediğim şeyler var. İşte mi ilgili? Tabii ki işle ilgili. Çok elzem değilse ben katılmayayım. Siz beni sonra bilgilendirirsiniz. Peki, nasıl istersen.
Savur at sevdayı bir yere fırlat. Bitti sayıp acıyı kaldır öyle yat. Sor, herkese sor, acılar unutuluyor. Ağlayınca gözlerinden silinmiyor. Aşk her defasında bak bulunuyor. Bırakırım zamanı öyle biraz da, sen olmadan da yine geçer nasılsa. Hatırla bunları, sakın unutma diyordun. Ama o zaman gülüyordun. Yanımdaydın, canımdaydın. Şimdi nasıl geçer bu ömür? Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan. Susma, konuş hadi anlat. Büyük insan söyle, bir aşk mı çare olurdu, zaman mı böyle? Kaldırıp atardık ya sevdayı. Susma, söyle nasıl yapar bunu insan. Susma, nasıldı anlat hadi. Ayrılırsam söyle, hayat mı çare bulurdu, kendin mi böyle? Büyük aşklar böyle mi biter? Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan. Susma, konuş hadi anlat. Büyük insan söyle, bir aşk mı çare olurdu, zaman mı böyle? Kaldırıp atardık ya sevdayı. Susma, söyle nasıl yapar bunu insan. Susma, nasıldı anlat hadi. Ayrılırsam söyle, hayat mı çare bulurdu, kendin mi böyle? Büyük aşklar böyle mi biter? Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan. Susma, konuş hadi anlat. Büyük insan söyle, bir aşk mı çare olurdu, zaman mı böyle? Kaldırıp atardık ya sevdayı. Susma, söyle nasıl yapar bunu insan. Susma, nasıldı anlat hadi. Ayrılırsam söyle, hayat mı çare bulurdu, kendin mi böyle? Büyük aşklar böyle mi biter? Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan. Susma, konuş hadi anlat. Büyük insan söyle, bir aşk mı çare olurdu, zaman mı böyle? Abi, Canım kardeşim, ne yaptın? Merak ettim seni. şimdi çıktım. Nasıl geçti? Eve gelince konuşalım mı? Firuze, hiçbir şey kafana takma, tamam mı? Ben senin her zaman yanındayım ve seni çok seviyorum. Biliyorum abi. Bir açıklama yapacak mısın artık? Grup bünyesinde yeni bir şirket kuruyorum. Kurmayı düşünüyorsun herhalde. Hayır, kurdum ve şu anda size açıklıyorum. O zaman beni niye çağırdın? Madem tek başına veriyorsun kararları. Holdingin faal yönetiminden ayrılıyorum anne. Bundan böyle sadece aylık olağan toplantılara katılacağım. Bu erken bir jübile olmadı mı? Sağlar özleyecek seni. Sen beni yanlış anladın. Taner. Bırakmıyorum. Aksine yeni yollar keşfediyorum. Hayırlı olsun o zaman. Gözlerim seni arayacak ama olsun. Ne yapalım? Yönetimi biz doldururuz artık. Yönetim kurulu eş başkan olmayı seviyordum ama şimdi yanına bir de CEO sıfatı
Yakışır. Bu kararı tek başına alamazsın Kaan. Önce benimle konuşmanı beklerdim. En azından danışmalıydım. Birlikte planlamadan olur mu böyle bir şey? Sözlerin çoktan bittiği yerde kararlar tek başına alınır anne. Şu yeni şirketten bahsedelim biraz. Madem grup bünyesinde, o zaman bizi de ilgilendiriyor olsa gerek. Şöyle anlatayım. Eski usul alışkanlıklardan tamamen uzak bir yapı olacak. Ben daha çok dijital tabanlı projelerle ilgileniyorum. Satın alacağım fikri çoktan seçtim bile. Eğer önünüzdeki dosyalara bakarsanız ayrıntılar orada yazıyor zaten. Kim bunlar Kaan'cığım? Yapma rica ederim. Amatörlerle muhatap etme bizi. Amatör olmak inancını kaybetmiş profesyonellerden iyidir. Anne. Hem kimler amatörlükten başlayıp bizimle beraber Şampiyonlar Ligi'ne çıktı değil mi? Bunu iltifat olarak aldım. Niyetinden bağımsız. Yarın geliyorlar eğer tanışmak isterseniz. Tekrar hayırlı olsun. Ben almayayım. Keyifli bir sohbetti ama benim yapacak eski usul işlerim var. Siz bu konuyu halledin, sonra aramızda CEO'yu seçeriz. Olmayacak öyle bir seçim. Bu geçici bir kriz. Bu iş öyle oldu bittiye getirilecek bir mesele değil. Kesinlikle kabul etmiyorum. Raporu oku anne. Sonra bir itirazın varsa dinlerim. Tamam. Tamam okuyacağım. Eğer ısrarcıysan bu şirketi kurarsın. Sorun değil. Desteklerim. Senin için kurulda oy da veririm. Ama statümden asla vazgeçemezsin. Tamam sen sakin ol. Ben geleceğim bu akşam. Bekliyorum. Her şeyi senin için yapıyorum Firuze. Sana tertemiz gelebilmek için. Hala görüşmedesin sanırım. Çıkınca beni ara hemen olur mu? Merak ettim seni. Ha, bir de özledim. Pastamız da geldi. Frambuazlı çikolatalı aldın değil mi? Aynen. Tam dediğin gibi. Ay çok heyecanlı. Firuze şok olacak. Konuştunuz mu? Çıkmış mı görüşmeden? Ya, aradım ama açmadı. Ben de mesaj attım. Görünce döner herhalde. Biliyor musun Firuze aslında sürprizleri hiç sevmez. Nasıl? Şimdi mi söylenir Bahar? Şimdi ne yapacağız? Dur panik yapma hemen. Yani bir zamanlar sevmezdi. Senden sonra çok değişti bu kız. Artık ne yaptıysan arkadaşıma. Alo. Firuze canım benim Bahar çok kötü bir şey oldu. Bahar ne oldu? Kapkaççılar. Ne? Çantamı kurtarayım derken yerlerde sürüklendim. Çok kötüyüm. Üstüm başım perişan. Firuze ne olur yanıma gel. Tamam sakin ol canım tamam. Neredesin sen söyle bana geliyorum ben hemen tamam mı? Bir kafeye sığındım. Bu da garsonun telefonu. Konum göndereceğim şimdi. Tamam hadi.
Geldi geldi. Hadi pasta. İyi ki doğdun sevgilim. Gel. İyi ki doğdun Firuze. İyi ki doğdun. Sen dileğini tutana kadar bekleriz. Tuttum ben dileğimi. Yoksa düşündüğüm şey mi yapacak? Allah olur mu olur. Ay keşke. Seni çok seviyorum. Tekrar doğum günün kutlu olsun. Sağ ol. Bu arada Alper'i çok sevdim. Çok iyi çocukmuş. Yalancı. Firuze, sen iyi misin? Canın bir sıkkın gibi. Ne oldu? İş görüşmesi kötü mü geçti? Bilmem. Değişik bir görüşmeydi. Hakikaten ya neydi şirketin adı? Sen nereden tanıyacaksın ki? Şoförsün sen. Pardon, bir bakar mısınız? Kızım senin dilinin de ayarı yok. Öyle denir mi? Hem Alper gayet kültürlü bir adam. İyi, genel kültürü olan bir şoför o zaman. Firuze, iş görüşmesinde bir sorun mu oldu? Yani senin canını sıkan bir şey mi söylediler sana? Evet ya, resmen ayarlarınla oynamışlar senin. Anlat bakayım ne oldu? Şöyle dediler. Ben çok safmışım ama güzel bakıyormuşum. Kötülük yapamazmışım. O yüzden benim için en iyisi bu şirketi unutmakmış. Ama bunu da sessizce yapmam lazımmış. Pardon? O ne demek ya? Sen versene şu şirketin adını bana. Ne yapacaksın? Patronun nüfuzunu kullanıp savaş mı ilan edeceksin? Firuze. Tamam. Belki sen bugün biraz yorulmuşsun. Hadi ben sizi eve bırakayım. Hadi. Aa, patronun arabası sende mi yine? Çok iyi adam ya. Bahar. Alper'in patronunun karısı çok mutsuzmuş biliyor musun? Hatta Alper diyor ki... kadın zaten mutlu olmak istemiyormuş. Ne kadar üzücü değil mi? Ama bize ne canım? Zengin insanlar canları isteyince mutlu olmanın bir yolunu bulurlar nasılsa. Haklısın. Ben de tam olarak bunu fark ettim bugün iş görüşmesinde. Bir daha asla zenginler için üzülmeyeceğim o yüzden. Hay Allah. Kapatmayı unuttun mu? Patronundur kesin. Açsana. Aç.
Gel biz de şu hediyeleri toparlayalım. Hı? Hadi gel. Sevgilim sen dışarıda mısın? Evet, Leyla işim var. Toplantı nasıl geçti? İyi. Abimle gerilmediniz değil mi? Hayır. Ya sen bir şey mi diyecektin? Aklıma geldi birden. Hani okuldayken sürekli gittiğimiz bir İtalyan restoranı vardı. Pizzalarına bayılırdık. Akşam oraya gidelim mi? Ben akşam eve geleceğim zaten. Sonunda sığınağından çıkmaya karar verdin demek. Harika haber bu. İş görüşmesi için geleceğim Leyla. Annem çağırdı. O halde Zeynep anneye teşekkür etmeliyim. Seni evde görmeyi o kadar özledim ki. Kapatıyorum ben. Leyla, görüşürüz. Tamamsanız ben bırakayım sizi. Ay yok, siz biraz baş başa takılın. Oh, iyi ki doğmuşsun da benim arkadaşım olmuşsun. Bahar, bunları sana versem olur mu? Sonra alırım ben senden. Olur olur. Sen keyfine bak. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gidelim biz de. Hayır, ben biraz yürüyeceğim. Ama Firuze... Aması yok. Yalnız gideceğim. Oğlun evin yolunu biliyormuş meğer. Şaşırdım. İyi akşamlar. Hoş geldin. Hoş geldin. Gelsene. Seninle bir şeyler konuşalım. Olur. Elime tutuşturduğun o dosyayı inceledim. Hı. Güzel hazırlanmışsın. Beğenmene sevindim. Bana neden bunu yapıyorsun? Ne yapıyormuşum sana? Yönetimden kısmen de olsa çekiliyorsun. Beni Taner ve Leyla'ya karşı tek başıma bırakıyorsun. Bu çok gurur duyduğun soyadımız var ya anne. Hani oğluna ölürüm dediği. Kerimoğlu. Hızla kirleniyor. Her geçen gün biraz daha bataklığa dönüyor. Bataklık mı? Bunu nasıl söylersin? Sansar'ı kümese sen aldın anne. Sonra da elini kolunu kaptırdın. Adamın yaptıkları ortada. Bu cadı var ya, er ya da geç bir gün bizim başımıza çökecek. İşte o gün ben bu işin bir parçası olmayacağım. Senin o çöken krallığının altında kalmayacağım. Neden biliyor musun? Çünkü kan var anne. Yediğimiz bu yemekte, bu güçte, bu servette hepsinde kan var. Bunları nasıl söylersin? Seni tanıyamıyorum artık. Çok değiştin. Çünkü başka bir hayatın mümkün olabileceğini gördüm. Anne, başka şekilde mutlu olabileceğimi anladım. Senin neden bahsettiğini çok iyi biliyorum. Gayet iyi biliyorum ama... Yo, bilmiyorsun. Senin anlayabileceğin şeyler değil bunlar. Yemeğe gel.
Duyduğum kadarıyla bağımsızlığını ilan ediyor musun Kaan? Ben hep bağımsızdım. Leyla, sadece resmiyete döktüm. Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun peki? Sabah toplantıya gelseydin öğrenirdin sen de. Peki ben bu işin neresindeyim Kaan? Sen yönetim kurulundasın. Bu grubun söz sahibi insanlarından birisin. Ve bildiğim kadarıyla da durumdan çok memnunsun. Kaan doğru söylüyor. Herkes olmak istediği yerde güzel bence. Bu kadar iş konuşmak yeter. Artık yemeğe geçelim mi? Heyecanlandın baba ya. Bir bak bakayım geliyor mu? Bakayım. Geldi. Çabuk gel. Saklan. Hadi gel. Şunun tipine bak şimdi. Sürpriz! Canım kardeşim benim, doğum günün kutlu olsun. Babacığım. İyi ki doğdun. Sağ ol. Ablam. İyi ki doğdun. Babacığım. Mutlu yaşların olsun güzel kızım. Geç hadi. Hadi gel bakalım, gel. Mumlar eriyor, hadi. Hadi mumları üfleyelim. Dilek tutmayı unutma abla. Doğum günün kutlu olsun canım benim. Duygulu kızım benim. Firuze, canım kardeşim. Bak sen benim arkadaşımsın, yoldaşımsın, sırdaşımsın, yanımda olansın, umudumsun. Annem, babam, her şeyimsin. Küçücüktün, Ömer'le bana annelik yaptın. Biz Ömer'le ne yaparsak yapalım senin hakkını ödeyemeyiz. Ben son nefesime kadar senin yanındayım, tamam mı? Canım kardeşim benim. Firuze yapma ya. Bak ağlayacaksan da mutluluktan ağla. Feryat burada, Ömer burada, Muhsin baba var. Sen de varsın Mehmet abi. İyi ki varsınız. Sen de iyi ki varsın. Ya şimdi Muhsin Baba gibi konuşmak istemiyorum ama yani... Sen ne ara bu kadar büyüdün ya? Şu kadarcık hatırlıyor musun? Etrafta koşturduğumu hiç unutmuyorum. Nasıl da geçmiş zaman. Ya sen 24 oldun diye mi bu kadar üzülüyorsun? Daha bunun 25'i var, 26'sı var. 27'si bile var ya. Harbi. Allah'ım zaten. İş görüşmesi nasıl geçti? Olmadı. Bana uygun değilmiş. Boş ver be abla. Kendileri kaybeder. Sen bizim başımızın tacısın kızım. Boş ver. Ya, güzel kardeşim ben sana diyorum yani sen niye canını sıkıyorsun? Çalışmana gerek yok ki. Öğrenciliğinin tadını çıkar değil mi? Tabii ya. Abla. Şimdi sen yurt dışına gideceksin ya. Senin odayı müzik stüdyosuna çevireyim diyor. Ya bak benim odadan vazgeçti. Evlenip gitmeyeceğimi anladı ya. O odayla alakalı acayip planlarım var. Önce her tarafını ses yalıtımıyla kaplayacağım, mis gibi olacak. Firuze ne diyeceğim sana? Şimdi benim bir öğretmen arkadaşım var. Yeğeni Londra'da yaşıyormuş. Ben konuştum dedik geldiği zaman haber versin yardımcı oluruz. Yani iş konusunu da kafasına takmasın dediler. Tamam? Tamam. Okuldan halledeceklerdi ama olmazsa bakarız. Sen gideceğim diye mi böyle üzülüyorsun ha? Bak ben senin gözlerinden anlıyorum. Yapma böyle. Ha? Bir de bizi düşün. Her sabah, her akşam sensiz oturacağız bu sofraya. Sayılı gün çabuk geçer diye avutacağız kendimizi. Canım kardeşim benim. Bak biz ne olursa olsun hep senin yanındayız, arkandayız tamam mı? Ve seni çok seviyoruz. Dünya bir yana, sen bir yana.